Hey, aula, dankscheen, daut jie wada han opp de Video nopp jeklikjt. Vondoag hab wie de Ea met Evelyn Giesbrecht to räden. See es een professional nutritionist and dietitian. Un soo aus jie veleicht weeten, wie hoolen sea väl von jesunt Äten. Ekj jleew, daut es sea wichtich. Un even though ekj wudd veleicht sajen, wan du Fleesch, Eia un Frucht äten deist, dan hast du aules, waut die fält. See haft noch een poa extra Dinja opp de List. Wie räden von habit change, veleicht wuarom daut soo schwoa es, fa Dinja auftosajen. Inflammation. Un jrod waut die fält, daut du een vollstendjen Diet hast. Wie hauden eene sea lange Unjahoolunk. Daut wia uk eene haulwe Stund, soo ekj haud et bloos enne Medd jedeelt. Un näakjste Wäakj woat daut äwaje Poat von dise Unjahoolunk rutkomen. So, enjoy. Wuarom hast du daut aunjefongen? Ooda waut brocht die doa aun, de Oabeit, waut du nu deist? Daut es eene feine Froag. Un ekj jleew, ekj hab eene interessaunte Jeschicht doa vetalen. Ekj saj, waut väle wudden sajen, es von kjlien aun, see han emma jewist, waut see wudden werkjlich wellen doonen, nich? Un ekj weet, ekj wia Prepa derch un ekj wist, ekj well onbedinjt wieda studieren, ekj jleich soo väl to lieren, veschiedne Fächa. Nu wia ekj nieschierich, es, un waut well ekj nu werkjlich wieda lieren, nich? De Fächa, waut ekj enne School emma soo jleich, daut wia krakjt Biologie, Chemie, Anatomie, aules, waut met dän Kjarpa to doonen haud. Ekj jleich uk soo Tieren, soo irjentwoo wia ekj een bät aul en däm Wajch, daut ekj wull Veterinaria lieren. Hia wieren de Options nich soo, daut wie wieda auffoaren un lieren un uk soo een bät, waut miene Optionen sent, trauch lota wudden sennen, soo daut wia nich werkjlich veleicht daut Paussendste, waut ekj wia. Soo ekj kjikj een bät rom un sach, waut kjemt een bäta aules es daut nenn un daut, waut ekj jleich, un waut ekj veleicht kaun wieda aun de Menschen halpen en miene Comunidad groots wieda schaufen. Dan saj ekj, Nutrition. Un ekj docht soo, na, Äten, daut jeit emma scheen, nich? Dän Kjarpa eefach unjastetten un halpen doamet. Wuarom wudd ekj nich daut lieren un eefach Menschen doamet halpen? Ekj haud dan uk, daut waut ekj von Nutriólogos hia emma meist waut aun een bät feelen deed, nich? Jo. Es daut doa äwen een auf sennen, oba ekj docht soo, waut fa eene groote Welt, wan ekj aul Biologie, Chemie un daut aula kaun un daut en Äten kaun lieren un Menschen doamet halpen, ekj jleew, hia es noch mea waut hinja, wua ekj kaun Menschen halpen. Soo daut muak daut, daut ekj krakjt met daut aunfangen deed. Oba ekj wist noch nich jeneiw, aus ekj daut wudd jleichen ooda nich. Soo, dän ieeschten Semester, waut ekj enne School wia, wia een bät soo, waut proowen, mol seenen, waut doa utkjemt. Aus ekj dän ieeschten Semester foadich wia, docht ekj, nope, daut jleich ekj soo. Soo, hia wudd ekj mie eefach dan gaunz utlieren. Un interessaunt wia daut dan uk, du fruachst mie een bät, wuarom ekj en dit nenn jinkj. Un ekj säd daut noch, ekj wia noch wieda utjelieet un krakjt, woo kaun ekj Menschen halpen, daut uk werkjlich en äa Läwen, äa Läwensstil nenn to plonen. Aus ekj en mien ieeschten Semester enne School saut, un ekj jleew, wia noch de ieeschte Wäakj, un ekj horcht, un ekj denkj hia, wow, dit es soo wundascheen. Un väl von dit wist wie uk een bät, nich? Un dan docht ekj soo, wan wie dise Kjantnis un Jewissheit han, un wie weeten, wuarom jesunt Äten soo fein fa ons es, wuarom doo wie daut nich? Wuarom es ons daut soo schwoa? Soo, doa funk ekj soo nieschierich aun to woaren, woo kaun ekj Menschen werkjlich halpen, dee äa Dinj endren, ooda daut enseenen, un seenen, waut kjenn wie werkjlich von dit met mie nenn plonen. Soo, daut wia daut dan, wua ekj dan miene Karriere foadich wia, un wua ekj dan wada sach, woo kaun ekj en dit wieda lieren. Wow. Jo, daut, weetst du, jetzt, daut wia eent von miene ieeschte Froagen. Wuarom es daut soo schwoa? Aulsoo, ekj funk, läs ekj irjentwoo nich, ekj kjikj Videos un dee sajen mie, dit es wuarom daut schlajcht es. Un dän näakjsten Dach, dan saj ekj daut, doa wia, dan näm ekj daut. Wuarom deit mie daut soo? Jo. Ekj, daut es wan ekj nich mea mienen Kjarpa controllen kaun, nä? En dän Moment näm ekj daut, un dan lota denkj ekj soo, ah, wuarom doo ekj daut? Jo. No, un hia well ekj die daut eejentlich een bät trigjjäwen un froagen, wuarom jleefst du, deetst du daut? Maun, du weetst, ekj weet nich mea, ekj jleew, mie jankat daut bloos, mie fodat daut. Jo. No, un ekj jleew, hia es et soo väl, wan eena een bät kjikjt, wuarom eena daut deit un wuarom eena daut nich deit, doa sent soo väl Uasoaken hinja. Un ekj jleew, de ieeschte Schrett fa ons es aunfangen, soo nieschierich to woaren, wiels dit kaun veschieden sennen von Persoon to Persoon, waut doa hinja es, daut eena een bät doano foden deit. Oba een Dinkj, waut eena kloa emma seenen deit, daut es, wan eena eene Persoon waut aufsajen deit un sajcht, nä, daut saust du nich, un daut sitt eena noch von Kjint aun, daut es väl leichta, daut eenem daut jankat een bät dolla to doonen. Jo. Een bät es dit een Rebellion, waut eena fangt aun sikj bennen een bät dolla to feelen deit. Jo. Wan eena dolla von Äten rät, daut es noch väl, väl jrata. Wiels Äten es nich auleen bloos een Dinkj, waut eena deit fa Noarunk, daut es uk een Dinkj von scheen gonen, daut es uk een Dinkj von de Kultua, daut es een Dinkj eefach, waut väl, väl aun sikj nämen deit un daut bloos aufsajen hastich, daut es ons Menschen soo schwoa, nich? Jo. Soo, un ekj jleew, wan wie schwoa wieda en daut Thema nengonen, ekj schauf sea, sea, sea opp de Wajch enne Städ opp de Hinsicht denkjen, woo kaun ekj von miene Moltieden un von mien Äten wajchnämen, woo kaun ekj leewa doa bie doonen. Woat een väl jratren Unjascheet moaken. Okay. Soo nich dän daut aufsajen must. Daut moakt een Deel Senn. Wan irjentwäa mie waut aufsajcht, dan woa ekj nieschierich, wuarom saul ekj daut nich doonen, nich? Un dan proow ekj daut. Un ekj hab daut Sprichwuat mol jehieet, foaken wie Menschen wälen ons daut, waut dise 6 Zoll scheen schmakjt, instead of waut dis langa, well, ons gaunza Gott, nich? Dän Stomach, de Darm, waut daut fein deit. Soo, wie kjikjen leewa no, waut schmakjt mie nu scheen, un waut daut lota to mien Kjarpa deit, daut es mie nich soo wichtich aus, veleicht schmakjt daut nich gaunz soo scheen, veleicht es Brokkoli or something. Un, oba daut es väl jesunda fa mie, aus wan ekj nu daut Chocolate wudd äten. Jo, un ekj jleew, daut kjemt noch en väle Hinsechten aun, waut nich bloos met Äten es, een bät, woo de Mensch jesonnen es. Een bät nu groots waut scheen jeit, daut well ekj dan een bät kjikjen, waut en de Lenj passieet, daut kjikj wie nich soo leicht een bät dolla aun. Oba hia es een soo interessauntet Thema, von waut du jerät hast, un ekj jleew, wie kjennen een bät dolla soo schnell gonen nenfoaren uk. Un ekj jleew, Menschen haben dise Idee, jesunt Äten schmakjt nich scheen. Jesunt Äten, daut es een Muss, jesunt Äten es oppjäwen. Wan ekj well scheen äten, dan well ekj een Chocolate äten. Un wan nich, dan well ekj dän Brokkoli äten. Right. Ekj hab fuaz jeseenen, woo ons daut aufschuwen deit. Un waut fa Ideeen wie fuaz aul haben, woo jesunt schmakjen deit. Un daut onjesunt, daut es daut Scheene. Jo. Jo. Un wan wie dan een bät dolla wieda nengonen, un hia es eene Health Psychologist, äa Nomen es Dokta Alia Crum, dee haft sea väl Research krakjt en dise Hinsecht jedonen, woo kjenn wie Menschen moaken, daut dee mea jesunt äten doonen? Un daut es krakjt, daut wie onse Denkjenswies äwa jesunt endren doonen. Un hia es de Froag, schmakjt Brokkoli werkjlich nich scheen? Daut schmakjt pretty scheen. Jo. Bloos ekj jleew, daut es aul een Mindset, aus waut daut werkjlich scheen schmakjt ooda schlajcht schmakjt es, nich? Jo. Un veleicht haft maun noch de Wajch, woo eena doavon räden deit, un de Wajch, woo eena doavon räden deit. Right. Es veleicht nich cool, es veleicht nich, I don't know. Jo. Von Kjint opp, nich? Daut es, wie wellen daut Seete äten, wie wellen daut Candy, Chocolate, whatever. Un lota, ekj weet nich, aus du mol von Herd Mentality jehieet hast? Herb? Herd Mentality. Jo. Soo, jo, de mieeschte Menschen, dee doonen een Dinkj, wäajen de mieeschte Menschen doonen daut, nich? Dee haben Angst, see woaren apoat gonen, ooda see woaren aundasch sennen aus de mieeschte, nich? Kaun daut met Äten uk noch doamet to doonen haben? Onbedinjt, wäajens wan wie kjikjen, Äten es nich auleen bloos eene Entscheidunk, daut es eene gaunze Grupp von Behaviors, waut eena deit. Un doa es eena soo jeeinflusst, waut de aundre Persoon deit. Un wan du kjikjst hia trigj no dit, von waut wie räden, von jesunt un onjesunt, un scheen un nich scheen, woo doonen Elren fa met Kjinja met dolla omgonen? Wan du waut schmock sennen, dan woa ekj die dit jäwen. Daut es nich Brokkoli, nich? Nope. Daut es fa een bät Candy, ooda een Äten, waut daut Kjint soo jlikjen deit. Jo. Un fa noch, du kaust nich Dessert äten, bat du ieescht hast dien Jreens met dolla utjejäten. Soo daut heet sikj, Jreens es de Strof, Jreens es daut boring, nich? Right. Daut Sweets, daut es daut Scheene, daut es daut exciting, daut es daut feine. Un ekj jleew, wie wausen een bät dolla met daut uk opp, nich? Jo. Jo. Just waut du rätst von Herd Mentality, es, ekj hab poa Frind, dee äten, dee sajen, see äten uk jesunt, nich? Wan wie wudden opp een Restaurant foaren, okay, dan, jo, dan denkj see, okay, ekj well mie veleicht een poa Dinja aufsajen, waut ekj veleicht wudd wellen äten. Oba ekj well ieescht kjikjen, waut deit jana, nich? Wan dee daut uk deit aufsajen, ah jo, dan woa ekj uk. Jo. Jo. Oba wan dee daut nemt, dan, okay, dan kaun ekj uk, nich? Even though haft nuscht met jan to doonen, haft met mie to doonen. Oba somehow kjikj ekj, waut deit dee Persoon, dan woa ekj daut krakjt soo doonen. Jo. Jo. Nu, doa es mie rajcht noch een Study, waut wiesen deit, de Persoon, waut daut ieeschte bestalen deit em Restaurant, soo väle woaren doano uk een bät de Moltiet bestalen. Soo, wan de ieeschte Persoon wudd leewa veleicht eene Moltiet bestalen, wua veleicht noch een bät Salad ooda irjent waut bie kjemt, daut de aundre uk noch wudden leichta de Entscheidunk moaken, aus veleicht wan de ieeschte nich wudd. Soo, wan eena veleicht met eene Grupp Frind rutfoat, wudd, dan kjemt rajcht noch een bät opp de Wajch, bekjikjen, wäa de ieeschte Entscheidunk träfen deit. Right. Soo, kaun daut noch soo, wie gonen hia veleicht soo deep nenn, oba kaun daut veleicht noch met Psychology to doonen haben, daut wan ekj mie nu waut Jesundet bestal, ekj weet, ekj saul mie waut Jesundet bestalen, oba ekj doo nich, wan ekj saj, miene Frind doonen nich, daut ekj mie kaun doamet comfortable moaken, daut miene Frind nich doonen. Instead of wan miene Frind wudden, ekj wudd mie waut Onjesundet bestalen, dan wudd ekj väl onjemaklicha sennen, aus wan ekj saj, miene Frind bestalen sikj waut Onjesundet, soo ekj hab uk daut Rajcht. Jo. Wan daut es mien, daut kaun ekj leveraging, daut kaun ekj jäajenlajen, jäajen dän Excuse, waut ekj haud, om jesunt äten. Jo. No, un daut es een soo, soo grootet Poat. Wie woaren soo foaken een bät dolla wellen nenpaussen, wellen biehieren, nich wellen een bät dolla aus de Utnom sennen. Un wie jlikjen nich daut onjemakliche Jefeel. Un ekj jleew uk, wan eena rät von endren en irjent eene Hinsecht, endren es waut aundret doonen, waut eena bat nu jedonen haft. Daut woat ons met daut onjemakliche Jefeel brinjen. Soo, ekj jleew, foaken enne Städ, daut daut onjemakliche Jefeel waut oajch es, daut kaun foaken een Tieekjen sennen, ekj denkj hia nu een bät äwa een aundren Wajch, ekj woa nu veleicht een bät waut aundret doonen, aus waut ekj bat nu jedonen hab. Daut es een Doonen, daut ekj mie nu een bät onjemaklich feelen doo. Ekj saj, daut woat veleicht noch een bät waut aundret brinjen. Right. Soo, wuarom woa wie mol een bät trigjgonen? To waut wudd ekj faststalen, mien Diet, ooda waut ekj äten doo? To waut wudd ekj daut sellen changen? Aulsoo, waut wudd, jo, wuarom? To waut saul ekj FAPS? Jo, no, ekj jleew, daut es eene sea, sea, sea groote Froag. Un ekj jleew, doa wudden väle Menschen eene veschiedne Auntwuat doaräwa haben. Es krakjt, wuarom wudd ekj wellen mien Äten endren, nich? Actually, wuarom ekj well daut dit froagen? Wuarom deetst du? Jo. Wuarom changest du dien Diet? Wuarom jinjst du en dit nenn, wuarom jesinda to äten? Jo, no, un ekj jleew, wan wie doaräwa kjikjen, daut wia nich bloos eene Entscheidunk von een Dach bat dän aundren, waut daut werkjlich jinkj. Ekj jleew, daut wia soo krakjt een Enfluss von väle veschiedne Dinja, waut een bät aules toopkomen deed. Wan ekj kjikj, soo aus ekj dise Carrera von Nutrición aunfangen deed, soo aus ekj junt vetald, ekj wia eefach een bät dolla nieschierich, waut es werkjlich en ons Äten bennen. Daut wia nu nich, daut ekj daut onbedinjt wull fa mie perseenlich brucken, ooda daut ekj nu säd, nu well ekj mien Äten fa jesinda nenn plonen. Soo ekj jleew, auleen dise Kjantnis von seenen, waut Äten werkjlich en eenem deit, daut moakt eenem soo nieschierich un seenen, soo, hey, wan ekj dit eefach dan omendren un nenn plon, waut kaun daut fa mie een bät dolla brinjen? Un ekj jleew, waut een soo grootet Plus wia von miene Carrera uk un von waut wie nu uk aul jerät haben, von jesunt schmakjt nich scheen, wia Gastronomie wia uk bie. Gastronomie, daut es groot Chef, nich? Woo moak ekj Moltieden rein, waut scheen schmakjt? Soo, wie hauden emma 3 Stunden Wäakj, waut wie uk emma enne Kjäakj wieren. Soo, doa deed wie eefach seenen, woo wieren veschiedne Jeschmacka, woo sent veschiedne Seasonings, woo kjenn wie eefach dit opp veschiedne Wäaj reeden. Un ekj jleew, daut jeft soo väl Nieschierigkeit äwa, woo kaun ekj Äten opp eene veschiedne Wäaj reed moaken, eefach toopstalen, daut daut kaun de Noarunk nenbrinjen, oba dän Jeschmack uk. Soo, woo kjenn wie dit eefach een bät befrieen, waut eena kaun sajen, nich? Un ekj jleew, daut es krakjt von waut wie doa ieescht met dolla räden, de Menschen, waut daut trigjhoolen deit von jesunt un onjesunt. Wie kjikjen daut met dolla aun, entwäda daut es eene Entscheidunk ooda de aundre. Un ekj jleew, krakjt de Wajch, waut ekj de 5 Joa derchjinkj, un daut ekj ha eefach dise Erfoarunk jehaut en Wäakj hinja Wäakj, un wua ekj eefach mea kjanen lieed un daut eefach met dolla proow, Sach bie Sach, daut wand sikj eefach met dolla doa. Daut es fa mie perseenlich, nich? Oba du wurscht veleicht een bät dolla froagen, waut sent de Benefits doafäa, wuarom wudd eena Menschen wellen met dolla Rot jäwen, daut dee wudden sellen no äa Äten kjikjen, nich? Oba jo, waut wurscht du sajen, es veleicht een ooda twee Dinja, waut Menschen daut Läwen gaunz doll to changen wudd, wan dee aunfangen jesinda to äten? Ooda waut fa Changes wudden dee kjennen sennen? Jo, ekj jleew, een Dinkj, waut väle Menschen nich werkjlich aun denkjen, wan eena aun Äten denkjt, daut es, Äten es de eensje Wajch, woo de Kjarpa Energie kjrieen deit un de Noarunk fa daut dee soo schaufen deit, aus waut dee deit. Ons Kjarpa es 100 Prozent gaunz aufhenjich von Äten. Wan eena nich de Noarunk haft, kaun dee nich daut oppbuen un soo rajcht schaufen, aus waut dee deit, un one Energie. Aules, waut wie doonen, kjemt von dise Energie mau emol häa. Soo, ekj stal emma väa, es krakjt, Ernährung sent een bät de Wartlen, waut eefach disen Boom von ons Läwen bät dolla hoolen doonen, fa aul daut aundre, waut eena en sien Läwen deit. Jo. Daut es eefach disen Grunt von wua eena kaun Energie kjrieen, sikj fein feelen, daut eena kaun Kopp bäta denkjen, bäta äwalajen, jie räden noch een bät dolla es von Jefeela. Ekj jleew, daut es noch eene gaunz aundre Welt, wua eena kaun nengonen, krakjt en Mental Health un woo Äten met daut vebungen es. Un doa kaun eena werkjlich seenen, daut Äten, waut Noarunk bennen haft un jenuach Energie, kaun eenen grooten Enfluss moaken äwa daut eena sikj eefach bäta feelen deit, Dach fa Dach. Et es nich to sajen, daut eena kaun aule Mental Health Problems met daut vebinjen, es krakjt Depression, aules, daut es soo kompliziert. Oba ekj jleew, väl eena stalt sikj nich väa, daut eena siene Mood, eena siene Energy Levels, woo eena siene Digestion schaufen deit, Dach fa Dach, daut es een soo groot impacted by krakjt woo eena äten deit, un daut dan väl aunstalen kaun dän Unjascheet moaken, daut eena sikj fein feelt, un aul daut aundre, waut von doa kjemt, onse Oabeit, eena siene Famielje, eena siene frie Tiet, daut woat von doa schaben. Soo, daut well ekj junt emma soo väl Moot jäwen, daut eena väl opp de Wajch denkjt, woo kaun ekj Äten brucken, toom eefach mien Läwen rikja moaken. Jo. Soo, wie sellen nich soo sea denkjen, waut schmakjt hia scheen, oba waut es fein fa hia un fa hia. Jo. Em Kopp uk em Kjarpa. Ekj well een Argument moaken, wie wellen aun beid Dinja denkjen. Beid Dinja, daut es nich, daut daut eefach een Kaumf es tweschen Schmakjen un woo sikj daut feelen deit. Woo kaun eena veleicht dise beid Sachen nämen un dee uk befrieen met de Tiet, nich? Jo. Ekj jleew, daut es, well, ekj woa hia bloos aun, ekj hab soo de Mindset, entwäda scheen schmakjen ooda jesunt äten. Daut es soo en mie bennen, daut woa ekj nich groot aun. Jo. Ekj jleew, de mieeschte Menschen deit daut soo, nich? Jo. Soo aus du sajchst, von kjlien opp, wan du waut schmock sent, kjrichst du Dessert. Un wan nich, dan motst du een Salad äten, ooda waut emma, nich? Eena woat bestroft, eena fangt daut Programm aun to rannen en sien Kopp, un dan es et doa bennen. Dan rant eena daut emma. Jo. No, un ekj jleew, hia, daut es waut soo sea väl Menschen noch trigjhoolen deit, von fangen disen Aunfank to moaken, een bät more healthy habits met Dosis nenplonen. Väle Menschen, wan dan jesunt äten, denkjen de Dinja aun, jreenst een Frucht mau nentoplonen, nich? Oba what actually counts aus fein nu jreenst äten, nich? Väle Menschen jleewen, wan ekj nu eene groote Kom, bloos groot soo jreenst tweschnied un eefach nu mau eefach nämen daut utläpeln, daut es de baste Form, woo eena kaun jreenst äten. Woo väle Persoonen sent werkjlich motiviert ooda attracted, daut dee wellen soone groote Kom bloos plain jreenst met aule utäten. Daut es doch, daut schmakjt soo scheen, daut Chocolate schmakjt veleicht en däm Moment scheena. Jo. Un väle Menschen wudden sajen, ekj jleich mien Salad oba met Dressing. Oba Dressing es daut Schlajchte, soo, wan ekj daut doa mank doo, dan talt daut aul äwahaupt nich. Un doa kaun eena väl mea seenen, un veleicht hab wie noch deepa en daut Thema nengonen. Dressing cancelt nich de Noarunk ut, waut en daut Jreens bennen es. Wan eena een bät dolla wieda nenjeit, woo Ernährung krakjt schaufen deit, woo de Kjarpa Noarunk aunnemt. Väle, daut es krakjt daut Schmorts, waut en Dressing bennen es, es Olive Oil, kaun väl mea rein haben, daut eena kaun jewesse Noarunk von Jreens uk bäta aunnämen. Soo daut schauft mea rein haben bät dolla too. Okay. Soo wan eena doavon rät, es, woo kaun ekj veleicht Dressings brucken met mien Salad? Woo kaun ekj mien Jreens veleicht backen? Woo kaun ekj veleicht crispy Broccoli moaken, waut ekj veleicht en de Bak nenn doo, gaunz voll Spices, un dan doo ekj veleicht een smoky chipotle Sauce met äwa, met roasted pine nuts, un daut veleicht noch en een Bed von een bät, krakjt een bät Schaubel een bät bennen haben, un daut eefach aundoonen, daut äten. Wow, gaunz aundre Erfoarunk, aus wan ekj nu mien Broccoli jesteamt hab, daut es noch gaunz weekj un dee vefelt, un ekj hab daut Mäl daut moscht een bät rom, dan mott ekj dän gaunzen Kopp opäten, nich? Jo, ekj weet nich, daut ekj dit wudd sajen, oba mie fangt aun, de Broccoli to hungren. Jo. Jo. Oba jo, et es even von selfst miene Erfoarunk, waut ekj uk soo fa mie gechanged haft, krakjt aus du sajchst, ekj haud uk emma dän Mindset, nich? Wan ekj well jesunt äten, mott werkjlich, daut kaun nich scheen schmakjen, oba daut hab ekj uk, sie ekj enjeworden. Aus ekj ieescht aunfunk, bloos miene poa, ekj haud veleicht een, dree Rezepten, waut ekj jieda Dach moaken deed. Un jieda Dach mie freid daut opp es, to dee Moltieden. Dee poa Moltieden, ekj vesto nich Äten to moaken. Oba wan ekj dee Dinja kaun moaken, daut es wan daut bloos mie daut aunfangt to fodren, daut jesunde Äten, nä? Oba ekj well nu mol sajen, daut, wuarom mie daut soo sea driewen deit, nu oppstekjen, daut ekj well jesunda äten, es inflammation. Ekj deel doa sea väl met, oba wan ekj de Woarheit räden doo, ekj weet selfst nich mol, waut daut krakjt es. Jo. So jo, explain mol, waut es inflammation? Daut Wuat, waut eena soo väl hieet. Definitely. No, un ekj jleew, daut es nu een Buzzword jeworden, wan eena doavon hieet, daut es besonda en Social Media, Instagram, Facebook, wua dee soo väl räden von dise moderne Krankheit un soo väl von daut, daut von inflammation groot komen deit, un woo Äten kaun doa werkjlich eene Roll spälen. Un dan es doa väl noch eene List met dolla rutjejäft. Dit sent aule Äten, waut inflammatory sent, un dee mott eena toochloten, un dit sent veleicht Äten, waut anti-inflammatory es. Wan eena met dolla opp de Wajch kjikjen deit, inflammation kaun eena noch opp veschiedne Wäaj met dolla sikj erkjlären. Un hia woat daut veleicht veschieden sennen fa jiede Persoon un de perseenelje Erfoarunk, waut eena met dolla doamet haft. Daut jeft krakjt waut dee nanen es acute inflammation, daut es fa eene korte Tiet, hastich. Daut jeft chronic inflammation, daut es waut fa eene lenjre Tiet em Kjarpa met dolla sikj bennen bliewen deit. Soo väl kjikj wie sikj krakjt inflammation un wie jleewen, inflammation es schlajcht. Inflammation es een Poat, waut em Kjarpa aunjeit, waut väl needich es, daut dee kaun veschiedne Prozessen met dolla derchgonen. Besonda dit, waut dolla es acute es, waut eene korte Tiet es, daut halpt. Daut es, wan eena väl oppschwellt, waut eena sikj irjentwoo woat jekjielt haben. Oba daut es eene aundre Sort inflammation, von waut du rätst, dolla aus veleicht vom Kjarpa. Oba daut halpt, daut daut eefach wieda heelen deit, nich? Wan eena rät von Exercise un wan eena kjikjt krakjt waut em Kjarpa aunjeit, no däm waut eena haft eene Session, es krakjt von Weightlifting ooda von dan met dolla jehaut, doa es een acute sign of inflammation, waut groot dan met dolla aunjeit, wuarom eena haft de Muscles jestressed, dee sent unja Stress jewast. Oba woo de Kjarpa dan reacting deit un woo dee dan met daut omgonen deit, daut kaun halpen, daut eejentlich de inflammation noch wieda rauf jeit, aus waut daut ver däm es jewast, un daut eena no däm stoakja es un daut eena kaun uk lota wada protected sennen doafäa. Soo, ekj jleew, daut es soo wichtich, daut eena disen Unjascheet kjanen lieren deit. Wan eena dolla von chronic inflammation räden deit, daut sent Persoonen, waut väl sikj irjent Krankheiten haben, waut dan de inflammation stendich huach es. Hia woat eena besonda räden von irjent eene autoimmune disease, nich? Wua eena kaun sajen, daut es krakjt Rietinj, waut en de Jelenkja, en Kjnäakjs bennen es, waut eena woat räden von Menschen, waut Tiroides-Trubbel haben, es krakjt von Hashimoto. Menschen, waut soo hunjsche Doarm-Trubbel haben, waut dan krakjt Colitis ulcerativa haben, dee Menschen woaren stendich emma Inflammation en äa Kjarpa haben. Un daut es eefach aundasch, woo eena doamet omgonen deit. Trigj nom Äten, nä? Ekj jleew, et es wichtich, daut eena dit erkjläat, un soo uk, woo Äten doa een bät aules een Enfluss haft. Eena kaun auleen nich een Äten apoat sennen un sajen, dit Äten jeft Inflammation un dit Äten nemt Inflammation wajch. Wiels daut es nich, woo de Kjarpa schauft. De Kjarpa schauft met aules toop un toojlikj. Soo, waut eena kaun väl bäta nu kjikjen, daut es, woo lat mien Äten em grooten Gaunzen? Soo es en een Dach, en eene Wäakj. Waut es, es een bät, es mien dietary pattern, waut ekj een bät aula hab, nä? Jo. Waut es mien perseenlicha Status von Jesuntheit? Hab ekj irjent eene Kondition, wua ekj veleicht wudd een bät aula nu kjikjen, wua veleicht wudd chronic inflammation bie sennen ooda nich? Woo es mien Schlop? Woo es mien Exercise? Woo es mien Dach un Dach Stress? Daut woat aula een bät aula eene Roll spälen, woo de Kjarpa krakjt met Inflammation een bät aula omgonen deit. Doa kaun eena seenen, daut jewesset Äten, wan eena veleicht väl von daut at, en een soo grooten Moot, daut daut veleicht kaun ea to Inflammation biedroagen, besonda bie dise Persoon, waut mea chronic inflammation haben. Oba een Äten auleen rutnämen un sajen, wan ekj nu eemol mien Botta aum Toast oppschmäa, wiels daut saturated fat haft un saturated fat met eene lenjre Tiet hecha aunnämt, daut daut kaun leiden, daut eena more inflammatory responses haft, kaun et werkjlich nich sennen, daut daut bät Botta aum Toast woat eefach nu mea, daut mien Kjarpa Inflammation woat kjrieen. Soo, ekj jleew, daut halpt daut soo väl, daut opp eene Wies to kjikjen, daut haft soo doamet to doonen, waut ät ekj em grooten Gaunzen, woo väl ät ekj dit, un dan es kjikjen no de gaunze Wäakj un dan noch aul miene aundre Dinja, waut ekj en mien Läwensstil bennen hab. Jo, I mean, dus, ekj weet emma nich, woo onse Toohiera daut jeit, oba ekj weet, woo mie daut jeit, nä? Dus, du rätst von chronic inflammation, daut eent wudd sennen, dus Rietinj en de Henj. Daut es something, wua ekj aul Erfoarenheit met hab. Un mie spieet sikj daut uk soo, daut sent eenje Dinja, waut ekj äten doo, daut moakt daut fuaz ea. Oba een Dinkj, waut mie interessaunt wia, du sajchst von Exercise nich, daut daut de Inflammation eemol nopp brinjt un dan wada rauf aus de ea wia. Daut haft met chronic inflammation uk to doonen, daut wan du wudd sajen, ekj hab Inflammation en miene Henj. Un ekj doo Exercise, kaun daut daut bäta moaken en de Lenj, wan ekj nich too sea doo? Ooda wudd daut ea moaken? Jo, daut wudd een kjlien bät ut mien Thema rutgonen, wua ekj daut mieeschte utjelieet sie. Okay. Ekj jleew, du kjrichst een Dokta froagen met waut eefach doa wada utjelieet es, kunn sennen, soo wiet aus waut ekj en miene Erfoarunk hab, weet, es Exercise fa aule Persoonen soo toojeroden, wiels krakjt noch aul de aundre Benefits, waut daut brinjen deit. Okay. Ekj weet nich krakjt en specifically, woo daut wudd met Inflammation romgonen, oba wie weeten daut, daut Menschen krakjt doonen uk waut dee haben, Exercise woat emma waut Positives doafäa haben. Väa mott eena daut doafäa enstalen, waut eena kaun doonen, ooda woo hunjsch eena daut kaun doonen. Oba daut es dan een Dinkj, waut ekj wudd wieda haben, met eene aundre Persoon wieda een bät aula nenbrinjen. Okay. Jo. Soo, wuarom sennen, du rätst du bloos to mie, waut sent jewesse Dinja von Äten, waut ekj wudd sajen, fa oppaussen? Un de aundre Dinja, waut du uk sajchst, es Schlop un Exercise, oba Äten nu mol specifically. Waut wudden sennen Dinja, waut ekj wudd sajen, fa oppaussen en de Lenj, daut daut wudd nich hecha woaren? Soo, du meenst krakjt daut Inflammation, wie räden Inflammation von miene, Inflammation. Jo, von miene Inflammation. Jo, jo. Daut es fa mie nu mol. Jo. Jo. No, un ekj jleew, hia wudd ekj noch mol väl mea Kjantnis von die uk noch met aula haben. Okay. Toom daut ekj die wudd kjennen met aula wieda Rot jäwen, wiels Menschen sent een bät aula veschieden. Jo. Oba wan wie daut wudden em grooten Gaunzen met aula trakjen fa Menschen, es, jeft daut een anti-inflammatory diet, besonda fa Persoonen, waut autoimmune diseases haben, nich? Daut woat wada soo perseenlich sennen von Persoon to Persoon. Oba doch, es em grooten Gaunzen, wan daut wudd äwakjikjen, daut es soo aus wan eena wudd räden von de noarhauft Äten fa de mieeschte Persoon. Soo, hia wudd eena räden von daut eena jenuach Jreens un Frucht nenkjrieen deit. Wuarom? Wiels dee haben soo väl Antioxidanten bennen, waut kaun halpen, daut een Stress oxidativo, waut kaun passieren, wan Inflammation hecha em Kjarpa es, met aula vebie. Daut es uk noch krakjt, wuarom dee eefach soo väl doavon räden, daut mau Frucht un Jreens äten, halpt daut eena Kjräft vebie deit en de Hinsicht halpen, nich? Wua eena wudd von räden, von besonda uk mau Fibra, uk von aundre Fuentes nenkjrieen, waut wudden dan dolla Whole Grains sennen, daut es Jetreid, waut dan wudd dolla es Vollkorn sennen, daut wudd noch sennen, es Ätschal met Schal. Hia wudd eena noch räden von waut dee nanen, es dolla dise healthy fats. Healthy fats, daut nanen dee dolla es Fats, waut unsaturated sent. Hia wudd eena räden dolla von Aguacate, Nuts and Seeds, dolla Olive Oil, veschiedne Vegetable Oils, waut hia wudden met dolla es nenkomen. Un em grooten Gaunzen uk es Dairy un Meats, wua jo, em Grooten un Gaunzen wudd eena soo räden von, woo de mieeschte Persoonen wudden een bät dolla soo äten, bloos daut eena wudd kjikjen, daut eena jenuach von de Äten vebinjen haud. Et es werkjlich, wan eena rät von anti-inflammatory diet, du sajchst, waut saul ekj nich äten? Et es väl wichtja, daut ekj miene Schiew oppfell met Dinja, waut ekj wudd sellen een bät dolla bennen haben. Wuarom? Wiels dan moak ekj secha, daut ekj jenuach von dise Noarunk nenkjrieen doo. Un noch, daut halpt väl mea kjikjen, no waut kaun ekj kjikjen, aus bloos wie kjennen sajen, waut well ekj nu nich mea nenplonen. Wiels wan ekj nu nich saj, ekj well nu nich mea dit äten. Okay, von waut ät ekj dan mea? No waut well ekj dan focussen? Met waut well ekj miene Schiew dan een bät dolla fellen? Jo. Daut moakt daut eefach bloos, daut daut schwierich es fa eenen sien Vestaunt. Wiels eena kaun nich waut doonen. Eena kaun bloos waut doonen. So, focusing on waut kaun ekj doonen, enne Städ waut saul ekj bloos nich doonen. Soo een bät to sajen, don't think of a white rabbit, nich? Denkj doa nich aun. Jo. Okay, well, ekj kaun nich, oba wan du sajchst, denkj aun waut aundret, dan kaust du eefach redirecting your focus to waut aundret. So daut halpt mien Äten krakjt soo goot. Jo. So, wurscht du sajen, du hast een Rezept fa aule Menschen? Daut es, ät soo väl von dit, soo väl von jant, soo väl von daut. Ooda schauft jieda Kjarpa soo veschieden, daut du motst actually dän ieescht mol kjanen lieren un sajen, okay, dit es waut fa die bäta wudd sennen, jant es waut fa die bäta wudd sennen. Wan ekj well bloos mol von miene Experience vetalen, ekj hab een poa Nutriólogos jehaut. Un dee haben aule äare veschiedne Wäaj daut to doonen. Dän latsten, waut ekj haud, daut wia soo stressful, so ekj hia oppwäajen. Ekj saul aules oppwäajen. Sent soo väl Gramm von dit, sent soo väl Gramm von daut. Un ekj mott bloos sajen, ekj hab nich de Tiet doafäa äwa Dach. Mie wudd veleicht sennen, wan somebody mie wudd sajen, doa onjefäa soo väl von Protein, soo väl von Carbs, soo väl von Fats. Un dit es wua du kaust Fats bennen finjen, dit es wua du kaust Carbs bennen finjen, un dit es wua du kaust Proteins bennen finjen. Un moak sure, daut du woascht von onjefäa jenuach kjrieen, daut ekj onen Stress kaun äten, daut ekj nich noch mott dän gaunzen Dach äwa bloos daut Äten em Kopp haben, wan ekj well noch aundre Dinja doonen, nich? Daut es, ekj weet nich, aus ekj mie explaining doo met daut. Yeah, definitely. No, un veleicht es hia een Dinkj, waut ekj kaun aule Menschen Rot jäwen. Daut jeft Guidelines, waut eefach rutjejäft sent, waut de mieeschte Menschen kjennen sikj een bät dolla soo no rechten, nich? Un daut well ekj sajen, Äten es de eensje Form, woo eena Noarunk un Energy nenkjrieen deit. So, toom daut met leichta moaken, haben dee daut en four main food groups met dolla soo enjedeelt, daut eena kaun seenen, soo, wua kaun ekj dise Noarunk finjen, waut von Äten haft dan krakjt dise Noarunk bennen. Un doa sent dan soo loose guidelines, no waut eena kaun kjikjen, bät woo väl ekj well äten. Oba daut es, soo, ekj saj emma, daut es een bät de Basis, daut Launt met dolla Rum, wua eena daut Hus buen deit, oba daut Hus woat een bät veschiednen Stil haben, doano wäa doa eefach well nentrakjen, nich? So, hia woat eena dan bekjikjen, waut es dise Persoon äare Needichkjeiten un waut sent dise Persoon äare Ziele, nich? Soo aus du aul sajchst, es, wudd ekj nu sellen aul mien Äten oppwäajen? Na, daut es doano een bät waut mien Ziel es. De mieeschte Persoon äwahaupt nich. Daut es nich needich, daut ekj nu krakjt weet, 100% krakjt woo väl Gramm ekj von aules met dolla äten doo. Jo. Ekj näm aun, wuarom dee daut haben rutjejäft, aus du woascht haben jesajcht, dit es mien Ziel von, ekj well veleicht soo un soo väl Muskeln oppgonen, ekj well soo un soo väl Jewicht oppgonen. So, bloos toom secha moaken, daut ekj veleicht 100% waut daut Ziel erlang, kjenn wie eefach dit met dolla nenplonen. Es daut onbedinjt needich, daut nu aule Persoonen daut doonen? Äwahaupt nich. Es daut äwahaupt needich, wan ekj well Jewicht oppgonen, daut ekj mott aules oppwäajen? Uk nich. So, ekj jleew, hia es daut soo veschieden met waut de Persoon sikj met maklich feelen deit, nich? Un uk werkjlich kjikjen, waut brukt dise Persoon. Wie kjikjen uk väl bloos emma no de kjarpaliche Sied, waut de Persoon brukt, oba wie kjikjen nich soo sea no, waut brukt dise Persoon uk fa Unjastettunk, fa sien Dach fa Dach, fa Läwen, fa emotional un fa mental, nich? Soo aus du aul sajchst, eenje Persoonen woaren daut soo jlikjen, veleicht jewess waut auftoowäajen un waut seenen en de Nummasch to haben. Jo. Aundre Persoonen jleewen daut soo stressvoll. Eenje haben mea Tiet, eenje haben weinja Tiet. Jo. So, ekj jleew, doa kaun eena räden von, soo aus wie aul säden, dise Basics, no waut de mieeschte Menschen sikj kjennen rechten, un daut woat fa jiede Persoon soo, soo, soo veschieden loten. Okay. Woo eena dan dolla doa nenn jeit. Okay, that makes sense. Jo. Jo. Un wan ekj nu wudd sajen, daut bloos daut ekj kaun sure moaken un soo aus wie säden, met kloare Nummasch to äten, waut wudd ekj motten äten? Daut derch mienen Dach. Opp waut wudd ekj sellen focussen, daut ekj jenuach von jieda Dinkj nenkjrie un daut ekj mott onbedinjt aules oppwäajen? Jo. Un doa, soo aus ekj aul säd, daut jeft dise Guidelines, waut eena sikj een bät dolla soo rechten deit. Un doa räden dee uk von, waut sent dise Components, waut eena kaun rutfinjen, un daut eena kaun seenen, aus daut een healthy dietary pattern es. Woo kaun ekj erkjanen, aus mien Äten werkjlich jesunt es, ooda miene Jesuntheit een bät dolla unjastetten deit? Soo aus ekj aul säd, daut een bät dolla leichta to moaken, haben jie de Äten een bät dolla, daut es een Ätensgrupp enjedeelt. Jo. Ekj woa nich too deep nenn, jo, wiels ekj jleew, auleen von daut wudd wie uk kjennen Stunden un Stunden räden. Oba daut sent dan groots Carbs, daut sent Fats, daut sent Protein, daut sent eejentlich onse three main food groups, bloos von Carbs haben dee noch een bät aufjedeelt, waut dan wudden Fruits un Vegetables sent, bloos toom extra een bät dolla soo krakjt Moot moaken un wiesen, daut dit extra Wichtichkjeit haft un daut mott wie hia met dolla soo nenplonen uk. Okay. Un ekj weet nich, aus jie mol haben jeseenen, daut dee haben dan de Bilt rutjejäft, waut dee dan nanen es MyPlate, wua dee een bät, daut es eene Schiew jewast, haben een bät seenen, woo de Proportions met enjedeelt sent en miene Schiew, nä? Ekj weet nich, aus jie met daut Bilt bekaunt sent, wan nich, kaun jie daut woll lota schekjen. Jo, ekj jleew, ekj haud, oba ekj weet von waut du rätst, jo. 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 Oba wie kjennen daut veleicht eemol väaspälen. Jo. Ooda wie kjennen daut seenen. Jo. Un doa kaun eena seenen, daut waut dan toojerot es, es daut een Punkt, wua eena kaun erkjanen, daut miene Moltiet jesunt es, ooda daut een healthy dietary pattern es, es daut ekj aule von dise Noarungsgruppen bie miene Moltiet hab nenjeplont. Soo, de ieeschte Staup es seenen, de Moltiet, waut ekj fa mie hab reed jemoakt, haft dee eene Source von Carbs benn. Carbs, wan wie daut wudden haustich met dolla erkjlären, daut sent Äten, waut wudden to de Jeträajdfamielje met dolla jehieren. Soo krakjt aus Korn, waut von Korn jemoakt es, Ätschong, Ries, Weit, waut von Weit met dolla jemoakt es, Quinoa, hia woat uk noch nenkomen Howagrat un veschiedne Jeträajdgruppen sent hia aun met dolla de bekaundste. Hia woaren noch Schaublen nenkomen. Un soo aus ekj aul säd, Frucht woat uk to Carbs jehieren, oba jeweenlich daut haben met dise apoat noch enne Ätensgruppen dise Schiew met dolla enjedeelt. Soo hab ekj eene Source von Jeträajd en miene Schiew, hab ekj eene Source von Protein en miene Schiew. Protein woat met dolla sennen, es aulet Äten, waut dolla es von Tieej kjemt, aule Sorten Fleesch, Eia, Dairy, waut woat met de Malkj, Joghurt, Cottage Cheese, Kjees wäsen sennen. Schaublen jehieren uk to dise Proteingrupp nenn. Un Nuts and Seeds woaren uk een kjlien bät von dise Proteinnoarunk met dolla benn haben. Un wua ekj dan noch kjikj, es krakjt, hab ekj noch krakjt irjent eene Klia en met dolla es miene Schiew. Hab ekj irjent Jreens un Frucht en miene Schiew benn. Un toolatst irjent noch eene Source von Fat. Jeweenlich, wan eena daut nich väl apoat enne Schiew sent, väl brukt eena daut uk, daut Äten met dolla es reed moaken, goa moaken. Noch mol kaun daut uk apoat, es krakjt noch een Plauz aunnämen, es krakjt een Dressing, ooda veleicht een Slice of Avocado, ooda veleicht noch een bät Spakj, waut eena dan benn haft, soo aus wie doonen waut von de Moltiet eena reed moaken deit. Soo, nu waut kaun ekj kjikjen, wan ekj eene Moltiet toopstalen doo, es daut ekj kjikj, daut ekj aule Ätensgruppen met dolla benn hab. Een Dinkj, waut Menschen emma soo interessaunt fa es, un dan saj ekj, Pizza wudd eejentlich dan kjennen talen, daut talt en aule Ätensgruppen nenn, daut doch nich. Na, okay, dan woa ekj daut aunnämen, dan. Oba soo väl, un ekj kjikj aun Pizza, wudd eena nich onbedinjt een healthy food met dolla es talen, nä? Jo. Un doa hab wie oba aule food groups benn, wan wie kjikjen, de Deech, daut wudd dolla es de Carb Source sennen, wiels daut von Jeträajd Weit met dolla kjemt. Doa wudd jeweenlich emma doonen, waut von Pizza eena sikj bestalen deit. Oba maybe like some sausage, some chicken, cheese, waut doa woat met dolla es on top haben. Kaun ekj kort eene Froag froagen? Jo. Los Arcos o La Sierra? Aulsoo, best tweschen de beid? Jo. Ooda hast du noch eene bätre Option fa hia aun? Dan Pepperoni es mien favorite enne Staut. Okay. Okay. Daut es goot. Du denkjst wieda. Jo, goot. Wie haben ons Fat Source, waut dan woaren krakjt dise Worscht ooda dise Kjees met dolla aun Pizza uk noch sennen. Un jeweenlich doa woat een bät Color bowen sennen. Noch mol eent, see haben met Champiñones bowen, met Pimiento Morrón, Pineapple for fans, Pineapple on Pizza, yes. Jo. Un wan eena kjikjt, een Dinkj, waut noch wichtich es, es een bät de Proportions, woo väl von aules hab ekj een bät en miene Schiew benn. Soo, wan wie räden von een balanced plate, daut ekj kjikj, daut de Ätensgruppen doa benn sent, oba woo väl hab ekj von aules hia met dolla benn. Soo, doa wudd eena kjennen sajen, it is a little bit more of a disproportionate plate. Jo. Color woat eena soo weinich haben, waut wie aun Pizza met dolla bowen sennen. De Ratio von woo väl Protein hab ekj to woo väl Carbs hab ekj, es jeweenlich emma uk väl aun de hechere Sied, nich? Un daut kaun uk veleicht uk eene Moltiet sennen, waut eena aun de schmootste Sied es. Jo. Soo, doa kaun eena bekjikjen, dise Plate Groots, von waut ekj nu räden doo, dee jeft ons een bät eene Idee, daut eena kjikjt, daut eena een bät äwareene Ratios haft von Carb to Protein. Dit es, soo aus ekj aul säd, soo basic. Dit woat soo perseenlich sennen von Persoon to Persoon, aus eena veleicht irjent eene Krankheit haft, aus eena veleicht irjent specific Goals en de Gym haft, sent see wieda, wua eena daut aunrechnen deit. Oba bloos haustich, nu waut eena sikj kaun rechnen, wan eena wudd eene Moltiet aunstalen. Jreens un Frucht un noch een bät een Fat Source met dolla es doabie. Okay. Jo, soo, ekj weet nich, aus daut diene Froag haustich beauntwuat haft, wiels ekj jleew, ekj kaun nu väl mea rutjäwen, wan ekj perseenlich die met dolla kjan, diene eating habits un waut met diene Goals wieren. Oba fa de jeweenelje Persoon, daut es een soo feina Aunfank, met waut eena dan aunfangen kaun, un soo een bät, okay, well, wie laten es een bät een healthy meal, nich? Jo, daut moakt doll sense, actually. Jo. Ekj wudd sajen, wie woaren eemol een bät Break nämen, bat wie een bät fresche Loft. Un ekj hab noch een bät wieda.